ХӀокху улицана ахь хӀоттийна йолу срок конец сентября ю. ДӀайогӀуш йолу угол, цхьа гола тухуш яра вай. Иза дӀа а яьккхина, хӀокху Шарипова хьавогӀучунна шен плавно переходить дан йиш йолуш. Поезд кӀел дӀагӀур ду. Поезд буххал дехьабер бу, тӀаккха хӀара путепровод тӀехула дехьавеш. Догахь деш йолу арка йолу дом деш ю. ХӀара улица открытая йолчу хенахь, церан бетонный белхаш уже 15-20 этажей хьалдоьттина хир ду-кх шуна. Всего масса этажей? 30. Машаллах. Бор. Хазави. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Хьо дӀаваханчохь хьоьгара вуй хиъчарна. Муьлххачу хӀуманна тӀехь гӀо до, накъост до, хӀинца хьан порученица вахана а доьгӀна, дуккха а вай социальный сферехь а доьгӀна, по строительству, по энергетике а доьгӀна, дуккха а гӀуллакхашкахь тӀедехь долу. Со Рамзан Ахматовича вайтина, хӀара гӀуллакх чекхдаккхарш доьгӀна. Хьо дӀаваханчохь доьгӀна, чекхдаккхар. Болх контролировать беш ву хьо дӀавахана беш ву? АлхьамдулиллахӀ, доьгӀна, шен каждый день веший доьгӀна, деш ду. Вай новый районехь долчун ладогӀа хилла хьуна. А, вопрос ну, надо пока доьгӀна. Цхьа проблема вопрос так, шайги источникаш билгалъяьккхина, инвесторш шайн болх беш бу. КхидӀа дополнительно оьшуш нах вай Ахматовича лазар бохург, цуьнан цӀарах фондера вайн программица кхечунца ахча хьадаллал ца Ӏаш юьйшина, накъостал беш, ша де деза, ша дика ю, цхьа проблема шу ма дац. Белхалой тӀаккха, туш бу тахана техника, туш материал хьаэца йиш ю. Иза хьан по городу, по городу цхьа проблема яц, Рамзан Ахматович, мел долу ма долуш ваха хилийта ду, ша дика хӀоттийна ду, белхаш дика дӀадоьдуш ду массо а мехкана. Цхьа хӀума дац, Рамзан Ахматович. Ша дика ма хилийта ду. Субботникаш дӀайолийна ду. Тахана масштабно субботникаш дӀайолало. Субботникаш йолу ца Ӏаш, вай елла порученица секторш екъа а екъа, массарна цхьацца дом тиша долу домаш дацара вай цхьацца. Эцтийра фасад, тӀаккха дворовой цхьацца дан дезарг, цу тӀехь цара белхаш бийр болуш. Порученица вай еш хилла правительство ю. Кхо корпусах ю хӀара. Ниста тӀехь маьждиг ду, кхин тӀехь тӀаккха дополнительно управделами, министерствона цхьацца тоже тӀубан еш отдельно четырёхэтажное здание ю. ХӀоттийна йолу срокций августехь, конце, Дала мукъ лахь, кийча ю хӀара. Полный яьлла ю? Полный яьлла ю. Чоккха йолу и шиъ конгресс-холл ю. ЧӀогӀа йоккха ши зал ю. 42 тысячи квадратных метров ю иза. Более 5000 так одновременно принимать волуш зал шу уьш. Дала мукъ лахь, до конца года хӀара яккха задача ю хӀоттийна. Яла тӀом погода позволяет, я чё-то дӀахӀоттийна. Кавказе хьайде объект ян яц.